Ini mau makan, lihat. Tarik kan. Kita lihat kan ya seberapa besarnya belutnya. Nah, terus narik terus dia kan. Waduh, kok muter-muter. Bisa terjadi kecil belutnya, kalau muter-muter. Kita cek dulu. Terkenyas. Dapat kawan-kawan, alhamdulillah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Rahman Pulang ya. Hari ini saya mau mancing belut kan, mau pulang mancing belut ya kawan-kawan. Saya coba bawa pancing belut ini kan. Nah, ini coba mau mancing belut di sekitar kolam milik kawan, milik teman saya, katanya banyak belutnya. Saya coba mau mancing ya. Pancing saya bawa pancing satu aja, ukuran sedang ya pancingnya kan. Nancap pancingnya kan. Nah, ini saya bawa pancing ukuran segini kan, nomor 8 ini. Siapa tahu belutnya besar-besar. Nah, ini spotnya yang ada di depan ini kan. Kita mau yang banyak rumputnya itu kan kawan. Mudah-mudahan belutnya besar-besar ya. Mari ikuti keseruannya kan kawan ya. Mancing belut di kolam-kolam yang sudah bongkor atau serut ya kan kawan ya. Nah, di sini tempatnya kira-kira kan. Kita mau coba cari ya. Kita turun, kita cari lubang belutnya. Nah, sini kan. Kita cari dulu ya. Siapa tahu ada. Bismillahirrahmanirrahim. Rezeki ya kan ya. Biasanya belut ini seperti ini kan tempatnya. Nah, ini ada telur belut di sini. Ini telur ini kan. Ada busa-busanya ini. Tinggal ada lubangnya apa enggak? Kalau ada lubangnya berarti ada belutnya di sini kan. Mudah-mudahan ada kan. Sepertinya ada kan. Nah, lubangnya sebelah mana ini kan? Ini bukan settingan kan, baru mau nyari ya. Nah, ini kan, mudah-mudahan ini. Nah, ini ya. Sabar dulu. Nah, ini kan. Kita coba pancing ya kan ya. Saya bersihin dulu tempatnya. Mudah-mudahan ada kan. Kita pasang kameranya dulu. Rumput ini nutup ya. Mudah-mudahan ada kan. Bismillah. Belum ada yang makan kan. Tapi banjir kan kawan ya. Nah, itu banjir kan. Mudah-mudahan ada banjir kan. Banjir kan. Airnya sampai muntah. Dimakan kan. Nah, lihat itu. Nah, dimakan ya kan ya. Mudah-mudahan dapat ya kan.
Set. Nah, ayo, jangan lepas, jangan lepas, jangan lepas, ayo, jangan lepas. Aduh, wow, alhamdulillah kawan-kawan. Ini ya kawan-kawan ya. Wow, monster kawan-kawan. Alhamdulillah ini. Aduh. Alhamdulillah ya kawan-kawan ya. Dapat. Ini mau makan, lihat. Tarik kawan-kawan. Kita lihat kawan-kawan ya, seberapa besarnya belutnya. Nah, terus narik terus dia kawan-kawan. Waduh, kok muter-muter. Bisa terjadi kecil belutnya, kalau muter-muter. Kita cek dulu. Terkenyas. Oh, dapat kawan-kawan. Alhamdulillah. Nah, ini kawan-kawan ya. Poin kedua kawan-kawan. Alhamdulillah.